kupon. Kupon minta kupon capek. Dekon ada kupon deko ya. Kita bermain masih Sabari 5 angko dari kiri ke kanan. Oke. Simpanglah ampe Sukoma nanti, pandang tujuan dia mangko pinaga. Isinan dulu adia bajanji, bajalan lurui bakato bana. Disinan dulu adia bajanji, bajalan lurui bakato bana. Talu Allah bayu Allah buhan kapan, iyo bulan do turun si koci. Onde di kanduang salamai tinggal, dari lapado manahan hati. Onde dia kanduang salamai tinggal, dari lapado manahan hati. Yo digoyang. Apa? Kita goyang. Mari kaladang kita kaladang, iyo kaladang batanam padi. Hati nadus bau badenda, yo anam balik nan sana cari. Di situ kini sana maisi, kita langke batu nyolai. Yo piladang bawa sandua, dibawa kini rang mudo-mudo. Sudah digoyang angko di karua, hati-hatilah mama manjago. Minta digoyang, sudah digoyang, hatilah hati sana mamasa. Baga bah. Busanamu di belakang. Hah? Goyang. Yuk. Ini si muncak balik baburu, dapela rusanan balang kaki. Usalah sana bahasa ragu, 71 angko dicari. Di situ kini sana maisi, kita lah goyang batu digoyang. Oke ya. Jangan lupa Sabari 5 angko jangan ya. Minta goyang, kita goyang. Simpanglah tigo bakabun lawe, indah pueh dia mato mamanda. Hatinan aro iyo aro came, came ko adia disunti yang orang. Hatinan aro iyo aro came, came ko adia disunti yang orang. Sinariau balik manambang, bunyi kalason balagu indah. Niai di hati yo nak maminang, sayangnya adia dibawa orang. Niai di hati nak kama minang, sayangnya adia dibawa orang. Goyang. Tarimo tando lama toyo dari ambo, carilah angko 65. Di situ kini
barilah tando, hatilah hati sana manjago, jikola angui sana nan rugi. Allah ditampi bareng ditampi, tio ditampi badada juo. Allah diganti iyo diganti, namun nalamo tabayang juo. Nomor 10 angko dijago, janganlah sana ragulah pulo. Baka basa dambong. Ala ceki, alun, goyang malia. Iyo karimbo mami ke balam, kalau kalawi mamanciang udang. Iyo bedonyo kasih mandala, ulah bagalui sasamo gadang. Cari angkonyo 30 anak, masalah sudah nasirang padang. Masa coba dak campu aja randang, yo ampe puluh angko nan datang. Iyo tapak ya orang balakang, kinilah ado orang nan manang. Baka banyak dun sana ambo, kinilah ado orang nan punya. Oke ya, sudah ada yang punya. Bawa kuponnya ke depan. Kita akurkan dulu. Ini juga belum pasti. Mudah-mudahan aja nggak masuk angin ya. Oke.